Nyabete, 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 nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Aye tari 18 but in 20 bagochakera lakini nabo nkwana mpaka 18000. Sawa. Gamba nere atokorere 16. 16 naende omogambi. Gamba nere atokorere 16 ase eng'encho torochi nkoenda ande town. Omanye nagotebi 20 nakorusia naende ibere toike 18 naende kwarusia mpaka Aye bono gamba nere motemi 16 onye tatageti nimbwate omonto ndake ankorere 16 echo. Sawa rende oyo ntagwancha lakini nkomotema ande nabo atanche naende egento kende. Bono chichuma nini notagete ewolfas? Ewolfas ase enke enke. Ase eng'e ng'ai okoira ntagita? Omogambi nabo otamanya amang'ana ya obwagachi. Igo ogweti chikosi ibere kwabeka esengenge korwa moino na moina so that yabwate enyomba naye ochi konyega teri konyega. Igo Naende bono ewolofas kwanza esengenge egokora better than ewolofas. Igo bono totige ewolofas. Not ewolofas toche konyeganya ribu togochi gosiba chiri amarindro chirinto. Oigure omogambi? Ebinto ebi bono intwe toi tobi understandeti lakini nabo otamanye. Tinkomanya omanyete. Eh bono nabo bionsi mbitakeire Bono ebia muhimu. bono ngochaka koagacha biasara timanyeti aro mono. Yeah yeah yeah. Eh. Bono aye ebi bionsi mbitakeire. Bono togoteba tokwane town. Togore. Tochakere egasi eye. Lakini egento kero kingochia gogwashwa Eh. onchomba, Mm. onye twachakire egasi eye, Mm. tindi gochia gotaka gasi yane etenene. Egasi yane ntagete echake onye saa mbiri kamiri yachakire, lunch break in 30 minutes. Eh, iga Kwa- ngokana kwa- kwa- abana aye, Bono kwanza- omanyete ting'ina kogenda na yange ya Ya, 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 ya. ofisi etown. Tinya goetangasa iga iga isika nani. Aya, gati banto bamanye chibunde bwana. Kei, yaya. Eh, materi naye togochibuga, Eh. matuko abere atong'ang'ea gokorora. Eh. Tata Ah. ngaka ngake esara. Ah. Oyani? Oyani? Karanchwa ango. Ngabeka Ogakorora, ogakorora okonyora. Ngake esara. Eh. Aye, ntagete toike etown kidogo ngore ebigoro bie chimaterial chia egasi, alafu nabo okona korigereria egasi iga buna ki. Igo kwenda gasi. Yaya rero tinkoenda, onchomba ochire iga, titorarana torarora Kwankwani chimaterial. baba. Oo, naki Kwa bono, mbuya. choma. Eh. Eh. Eh bono. Sawa, bono tiga toende. Eh. Eh, naende akere omongwana oria bwe pick-up, Eh. ah, abe tayari, buna tokogora chisimiti iga, chi chichiete. Mbwango yango ore egasi. Abwo ndaisi buna okogora na inche eyane, gose nomanyete. Ai, chibesa nchikoega nki tochikorire, nki Yaya. tochikobekera amabuta. Gose kera omonto neyaye. Erinde one na eyago, egosareka nchera otigare, ochake goaka ng'a baby baby, aa, egari na eyemo oro oranda. Nabo bokong'u Onye na etairi egwateka nchera tokorosia intwe twe. Twe, bokong'u mbokobo. Tintageti gokwana amange, nindengereretie amang'ana amaya gokuhusu. Gokuhusu nomanyete meaning? Ogokonyoma is automatic. Eki tari gento tokonya go go debate, automatic. Ogotiga omosacha oyo, ntagete gogotebi eng'ana gete, kerakogechi, onyerengereri ase eng'encho naikire gokorengereria gokora bo. Omogaka oyo igo oroche nkomokorera delete gose remain but confused. Ng'a richibu. Onto okondigereria ngochibu. Eh, tiga ndige gochia gokwana bobe nyakorera. Yaya ndigereria aye. Kwana bo. Inche nabwate ndigereria gocha. Okay, ng'aki otagete nkore? Chinsa nkonyora chi. Inche ng'ani eye. Delete. Egesongo mbore esukuru ngwakaigure aro nindoche. Remain confused gose delete nkere ki oroche namokore? Nkere kere the best. The best is delete. Nore emessage ogo delete. Mm. Tekororokana pi. Eh, naende ndora ng'a ekebesi Nyasaye kera nomanyete delete eimineti? Gose nge ngekororokana. Nomanyete delete eye ngoteba mo delete nere nkimineti? Yaya. Ore omorabwo bosa. Nagotebirie. Delete imineti ng'a onye korosia amariga okorere amatanga. Eki karatiga. Eki aye tiga. Mobeka abe confused. Confused. Yaani arotwe. Arotwe. Ogocontrol. Gokora iga. Citizen, KTN, Getembe, Ndizi. Ebio. Igo. Igo. Eyio negasi yange. Chiribu ntakeire ne echi chioka. Igo nkumeti ng'a obongo boria nakwo twakwanete naye iga aria inchera, mpaka ngakorwa inse ime ogaicha igaa, obongo bono kai bwachia ebwataorigwe. Iga eminetie ng'a obongo obo bwane igo bwarenge timamu, naye kwaboturubaniri mpaka bwabeire iga. Tiga ngotebi iga, natugete chiombe igaa, manya gocha manya konyora ng'a chiombe igo chikwana omogaso omogima, chiombe echio. Tomaeti ase nachiirete, nimaete ase nachiirete. Tinatagete ngotebi ng'a chiombe ase nairete ng'asegete. Tari eki gioka, tiga bono omanye gotuga bono chingoko iga iga bono. Nkatuga chingoko chiarenge iga isato, buna egochi kobeka rigena iga, nanyora gonyeganyererete, chingoko mpaka akanyora ng'a Chingoko chiasirire, konkoboria ng'a engoko kai bono yachiete korwa aa, ng'a neki ng'a ng'a na egesimba kiaria, egesimba gekaria chingoko, lakini ngachia korigereria ekero natebiwa, nkanyora amarionya, nkanyora buna amarionya asunyoire abekire ase gete, nkamanya ng'a aye tokonyara go tokonyara gotu gotuga ngoko, tokonyara gotuga mbori, tokonyara gotuga kende gionsi. Egento nakorete, chingoko, baba, gochia ngotebie, chingoko nkabwate ase manyete inche omonyene, nonye nkoenda ndusie engoko nyenyere omochokoro one aragere, lakini enchera eye kwa enchera eye kwandorire kobe etagataka yaani kondora ng'a timbwenereti ase obosio bwao ogoteba ng'a timbwati obongo inche. Sagini tiga korera, na inche ekero natigetwe iga nabo rigwe erio riambetete riroro igo. Nchiche okotari ogotigwa. Nyabeta gaki ngocha aria Sagini tiga korera. Onye ndiria yarenge antiga yarenge buya. Sagini gaki gwacha koria. Sagini kira. Sagini gwacha koria kira Nyasae naro, Nyasae nkorete aria nyabete, buna nagotebia igo kira. Sagini gaki kira. Abasacha mbari korera, nigo bagoiterera, lakini estyle kwarerire. Omosacha gocha korera agasokia amariga, igo nwanchete nyabete. Sagini, ng'anchire ting'ende nare kobeka riko, tiga ng'ende mbeke riko. Marcelo one, naende ngotebie boronge iga bori, amaene pi ekeene pi ekeene, buna yaikeire bono ase yaikeire, aye na omorugi one nyanchete buya sana, mpaka ngwakanerete chiombe. Naende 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 buya tobwate abana baito iga iga bori buya iga pi, lakini bono enchera eye oko eye eye bono ekwang'irire, ekero ere obwate nyomba iga iga eriogi oko ombekerete, gaki omogusia agakwana iga, abakungu na abaya, ko menu yabasaririe. Naki kwarenge omuya, bono kwaonchokire ase eng'encho kwarire abana bakinire. Kwana okwo ng'a aba abagaka nkweng'enta bare, nki ekogera abang'ina abange batabwati abagaka, abagaka beitire ekenyoro, bagaka mbaiyo.